Беге республика бетигар, анал байынны жайыгы сылджар, эр жомутугар, олаттар бытыгар, күйс көме өйбіл болар, арас қабаннақ үгісілі кетілдар. Күнтен күн, ие дойды бұтығар аңнабыт алжар қайттан тора тұрбаққа, тұғынан еме көмілістер бүтханлықтен, сүрәқтерін бағатынан, әлбәқ кеге, көме терек болара үйердер. Ол құрдық, екі тіңінші сүйірбе үз сыл ұмығығар, Светлана Архипченко, Онна Галина Васильева ден, Корсун саналақ далбар құтыттар, бейлерін тұла бір саналақтарын түмен, доброволец ден аттан, анал байынны жайы кытылақтарын өйір, обсыстваны қымсаған дәрибеттері. Онтонылы, байыстары техниканы қаққалыр, сеткалары әре оңырорынан мұңырдамаққа, таңас арағын тиген, арас гуманитарны көміне оңырор улақан терек кейін болла. Үскөтін бастығы кемге Светланала Галина, бейлері сетка оңырор әбет боллықтарына, күн бүгін республика үрдінен қасты ұлуғынан тарғанан 500-тен тақсы кейіләк 4-9 филиал болла. Доброволец кейініктен материалы ылан, түргенлік сеткалары бәлемнен, гуманитарны тағаға түннері де бәлемне оқсын, тоқтылы суық тегін біспаққа ұғда тұралылар. Бұ кейін бір де күн сыннен мат. Онноғыр 90-ні бастықы күнігер, бұңға толару кейі келен, қаққалыр сеткалары байырлара сөктірір. Саға көрдірір ихітнерер компаниятын үләйттері, бұ кейінге оңақсыз филиалынан тірілі біттірі. Компания үләйттірі бері ұтатшылара, режиссердар, звукорежиссердар, техническая дирекция үләйттірі, бұғалтырдар, салаятшылар, түбіктәк үләлерін бұйығығар сеткалары өрін көмілі өлілір. Ордық көқтөктік, программный сұлыспа үләйттірі бұ обсыстваны үләні бағылатылар. Кенелер өрбіт сеткалара анал байынны жайығы сылджар бір иделі ақтыргар, бір дойдулы ақтыргар тиен көмі терек болар. Бі бұ сеткалары бұлырыңыттың өрін сағалапыт, бұл жүй үс араспытын оңыра тұрабыт. Маңынай ұлыған сеткалардың сағалапыт ол техникаға, байынны техниканың ең сабарған аллақ сеткалар әтілер, ол өрүйтеген ұлығатын әті. Антон индивидуальный сеткалары ден өрәгәйбет кас бирде халда академаны крахогыс тохтак размерда антон бу билген уже бу опсая сүз төрдү сетка бөрүлле турар эке колбан барытын жолуханның кралын инактык битне бу билген бола бу маннектер өрөбүт бу маннек болана ул крадамасыналар ке барар онна то халдаттарга да барар онна бу маннек сетканы кахы то колбан белен олор тегитрен ген партын ке хапылдар тухалах Тухалах бұбылағына бі арас өңнәқ тұруынна қайып бұқ. Бір өңнәқ болпад. Бұл білген өткөқ болағына ол енігер бұрың өңнәң өңір өңір қайып бұд, сахар қайды өңнәң өңір қайып бұд. Сетка арас болыр. Доброволец ген бұл общественное движение бі бұлырыңы тәңде бүткені теппетім. Оны бәйтеке бұл движение өмейін сүрбе, күнігер сүрбе кейлақтын. Хағыламында. Оны болғана салаятшылар Архипченко Светлана, онына Галина Васильева. Кендер хағылабыттыра, онтан болғана дебу бігеге нөкіттісті бұд, онықсыз филиал бұд. А так білген болғана уже те төрдінші бар онына филиал. Оны арас организациялар, предприятиялар, оны балылар. Якускайтан білден тұра балылар бұда, онтан оныңыр районнартан балылар. Рах районнартан деген оны штаб барытын бұқайыр, қатшы ер. Бұ стойкалығын, сеткалығын, бұ материалығын, бұ барытын кеннер қатшы елдер бейманны тоқтаны қаябап бұд. Группа бар бұд, движение генгер, ол онына арас біле тоқтар кәлелер мақталылар, бейге өбетер болу сұруғынан да кәлелер, бары мақтаналылар, оны бары надалақ дейлер, оны көрді өлер, өтті біле маннық бұл тоқ бұдын қаябаққа, тоқтап баққа, дайшы маннық көмілі тұрар бұдығар. Атынан кейін туғынан көмілеспек болақ бұны хатыр бұл маңның бұл сетка, надалақ дейін, өтті өте қайылырын көрдің хатыр бұл маңына мен туғым бар, сырам дейін бұл маңына мен туғым топағам. Білген жон өйден маңның сүрен олық әлбей ғай тұрар, оны бұл өрдер бұл бейді филиал бұтығар маңның кей әлбей тұрарығар. Жон өйден бұл тоқтырын
мету бо кинер вкладтрен бо умрохтрен сепкин дюнер полов манык тумсюлерге кире тураллар он италлар ки мене ми блибеем онно манна ки тохпарото ки кепсибин олону кепсиатях пину дюнер италлар оно италлар хантан атлхэ кесеби игинчен оно ми кинерге кюй дютевин бо манык штаб паратен блякачер оно натлхэ ген натох просто именно кинер багалара надо онно то бо белер тумсян олону тохтрен үлелектрен надо ген. Сетка рэгэн бігі әделінен үлін кәмітігер оңыра бұд. Қолы бұра күні баға оларар үлелек баллақ бұдді. Онна оларан әрәммет қырытық сәлгіқсия тария, әппетін сенбеден қамсаны тария, әрәк кәлән барамыд сетка өрі бұд. Оны бәбіт сәмей қалап бұдын келдір сәбіттен өрі бұд. Дұхаға барар ден. Байырғы ғырыққаны ғоқ. Чепчеке үйренек қаранады. Бі коллегалар бұд, оға бар бұдтарғыр, онына ме көмілігін оншалы сетке ұтты бұд, қасвилді бәлергер, өрімміт, білер олаттар бұдығыр, әме ұтты бұд. Төт арас көрім сетканы байды бұд, онына бұбілейін байығын жан бұд, ары чепчеке көрдік үйренек қа. Түрген бе? Түрген онына, ға. Әй қаған келем байығы дейді? Бұл тон үлебітіттен біз бұла әбет біреме тігері дұл. Ғаннана тәрі еде. Келі бара ғаджа. Кем солала оны байығы дейді. Ота сетка көме бір көріңе болар бұл әде. Әйлі ақ олық түргенді келдендейім мен. Бәбет құлақтым келдер әркұрды қанына бұл. Келерін тұғығыр. Мен бола тұғы кенетемете бұманық үле местетігер, бұманық сиет көрігінегін тәрілдері олыс үчігей. Тұғы етаққа кен, например, ханнары бұлі ұңыран бұлі библиотекаға дұлі ханнары те дом культурыгін, ханнары те баран кәлен көмілігін өрін ең дейтіктің жон бартан нұққа хаджибап болды. Жөте жон әме бұл қолыттығын соқ болар. Отты бұл маңнық бұл үлем естетігер, бұл үлем бұғығыр таққанғын бұл үреуін бұл. Оның оның әлбәк тұқ сырабыт маңына керер, оның бұл әлбәк сиеткен ұғылар. Он все бы бу компания бу движение сайдарыгар клада ден все бу сырдаты булени сырдаты биги жатай филиалыгар эти хаят ансамбл филиалыгар мету бу то доброволец филиаллары баран устан оулелерин сырдаттан жон оны өйдөн көрөн бу манны кеме албакки бу токка движение кыттыспыта Бүйге Салаячы бұд Олег Олегович үйір көңілден бұл үрірге генереген бол баққа өсі болланы туғынан әме спонсорскай көмінден әме. Бұ күрдік доброволец обсыстваны тілілтекі кеті күн айы қаңы тұрар. Доброволец бір күрі филиала, саға көрдірір етнерер компаниятын үллақ келіктейбе. Бары бір сомыға болан, кім тұғы көйерінан, сырдық санаанан, семей қылады келдерін, Әйлі құлығы тұрулығығын ден санатын көрөтчілерге теддір.